Jalan ke Palmerah, pulangnya lihat Mandi ada. Bukan saya. Nenek-nenek aja. Gua panggil. Dia tahu gua belum mandi hadas. Jadi pakai mandi mangkok. Girang banget gua. Kayu gelandangan, kayunya cendana, pagarnya kawat, jangan lu pakai besi. Bang, lu kata mau tahu nih rombongan dari mana mau kemana, lewat rumah juragan gua, lu kudu pergi. Iya, Bang, sebelumnya maafin saya, ame Bang Aldi, ame nyak babenya, ame rombongannya jauh-jauh datang kemari. Kalau sekiranya kedatangan saya ngurang enakin jadi abang-abang atau saudara-saudara semuanya. Tapi sebelumnya nih Bang, pengen awalin karena Assalamualaikum. Bang, makan sekutang di pasar Jumat, mancing lindungnya di Keramat Jati. Ini hari Bang Aldi ame rombongannya datang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Bang, di sini kalau masalah terima masalah gampang, tapi kalau gue belum tahu apa yang maunya. Nah terus, Jadi kalau makan buah kenari jangan lu telan sama biji-bijinya. Maksudnya gimana? Kalau Bang Aldi sama rombongan dan niat datang kemari, gue pengen tahu maksud dan tujuan. Wah, jadi abang belum tahu maksud dan tujuannya Bang Aldi datang kemari. Gue belum tahu dia mau nyari kebun apa mau nyari kontrakan di sini. Ih, udah dibilangin belum? Udah katanya. Udah. Udah. Tanya Bang Aldi ngomongnya sama siapa kalau udah? Ngomongnya sama siapa, Dik? Hah? Oh, sama Bapak Disan katanya. Oh, berarti ngomongnya sama juragan gua. Iya. Ame gua belum, Bang. Waduh, bilangin Dik. Bang, bagaimana mau ditelan biji-bijinya kalau kulitnya aja udah berduri-duri. Nah, kalau abang pengen tahu maksud dan tujuannya lantaran Bang Khairiyah, Bang Aldi saya anterin datang kemari. Lantaran siapa lu kata? Khairiyah. Oh, ini dia. Ngomongnya pakai mic agak jelas. Lantaran siapa? Lantaran Bang Khairiyah. Oh, lantaran anak juragan gua. Iya. Bang, kagak salah lu tanam Maria lu, tapi saya kagak ada yang ampun. Iya, bagaimana? Kagak salah Bang Aldi sama rombongan datang kemari, tapi saya yang cukup Horia udah orang yang punya, Pak. Siapa? Horia. Siapa yang punya? Hah? Jadi maksud abang Bang Khairiyah udah ada yang punya? Udah ada yang punya. Ini gimana sih? Hah? Ini salah alamat kali lu. Hah? Benar. Ini katanya udah ada yang punya. Terusin jangan. Nah, iya. Bang, kalau kata emang abang bilang tanam hari-hari kagak ada lampunya, buru-buru kita gantiin. Biarkan itu Bang Khairiyah udah gak punya. Kalau Bang Aldi bener, siapa yang bisa ngalangin? Nah, Jadi Bang Aldi tetap kagak ngerti, kagak bakal mau mundur. Wah, kalau kata anak roblong, apalagi gak ada ujung. Kalau urusan anak perawan mah wajib terus pantang mundur. Nah, Di sini kalau urusan nenek-nenek, Bang. nanti buat lu aja dah. Jadi tetap kagak ngerti. Oh, terusin dah Bang, lanjut. Yang terakhir kali gue bilang sama lu, ikan berkutu matinya ditusuk dalam kuali, lu kudu masak. Nah, terus? Di sini punya palang pintu tetap kagak izin Bang Aldi masuk sebelum lu penuh persyaratan nih, Bang. Maksud abang kalau mau dapetin Bang Khairiyah, tidak dari sini ada syaratnya. Ada gampang begitu aja, Bang. Udah barang bukti banyak persyaratannya. Kalau begitu apaan Bang syaratnya? Lu mau tahu syaratnya apa? Tuh, Cing Mayes pengen tahu apaan syaratnya. Lah kok Cing Mahir? Iya, dia tahu. Jadi tetap kagak ngerti. Iya, Lu mau tahu syaratnya apa? dia pengen tahu. Bang, udah lumping dari Kerawang ke Dipin Mate jadi menantu. Iya, terus? Apa Cing Mahir, lu boleh pasang kuping terang-terang. Dia udah pindah ke sini satu persatu. Wah. Maju, butuh air, maju. Ayo ada. Nah, Tiap kali jalan. Iya. Jago dong gue ke jalan tinggi aja sepulane. Nah, iya lah. Nah. Balik kelas. Iya. Di jalanan keras. Yang lembek tahu itu orang masak banyak. Jadi main pukul, Main pukul, silat. main silat. Abang takut mau balik lagi rombongan abang. Ini abang takut saya suruh pulang. Iya. Diterusin ya. Hah? Enak banget terusin. Lu mah enak dapat hadiah, gua berantem. Mau. Ya udah amplopin. Bang, ikan bawal di pinggir kali abang jual terpaksa Bang Aldi yang bakal beli bintang sahabat aman di 2001. Ini hari berapa banyak abang punya jagoan. Nih, centeng-centengnya Bang Aldi yang bakal ngadepin abang satu persatu. Mahir ngapa sih repot banget Mahir? Iya. Ini toh, sini toh. Maju. Terpaksa, iya. Bang, kalau mau tahu rawe, abang kudu tahu juga kali semanan. Kalau pengen tahu saya bang, saya bukan sombong sedikit, saya pakai permainan. Jangan banyak-banyak. Iya. Begitu doang udah. Wo, cewek lu, wo. Iya. Dibilangin jangan ikut, jangan ikut. Bangsa. Suaminya istrinya masak. Bisa lagi. Ada kamu bisa. Balik lagi gua kata. Saya bilang sebelum juragan saya duduk di pelaminan kaki bakar saya mau pulang. Juragan lu masih mau duduk di pelaminan juga? Iya. Entar dulu, Bang. Hah? Lu mati dulu pada sama keringan. Nyari mantun jadi, berkerai jadi, nyanyi jadi. Cakep. Loh. Suaranya berarti dia giduan. Bang, gimana gatel? Oh, Anak tuh. Giduan. Iya. Mana anak? Ya, mana anak. Berhati-hati katanya. Iya sayang sabar. Emang aku tak rambut sejajar batang kelok. Hah? Berapa banyak bukit sambut di sini? Bibir ku contoh. Wah. Ini ngomong apa? Apa nyata? 8. Kita panjang nih hari, Bang. Bang, kelapa hijau, kelapa puan, peti kecapi di tengah rawe. Maksudnya, Bang? Kata abang digondrong, jago kagak ada lawan bang. Di sini bulan minggu bisa datang gue. Aduh, mimpi. Gigi lu jangan gondrong sama dia. Mimpi. Eh bang, jampang si jago dulu kumis melintang dari bulu. Ya. Lu jadi jago gitu malu, di mana warung lu ngutang mulu. Kopi aku dibayar. Tali bayar ntar. Iya. Bang, celana hitam, baju hitam, pakai kayu bikin pusing. Jalan. Iya rasain lu. Bangun, bangun. Ini Rija. Oh, bang, Eh, rasain lu. Eh, lu pakai dengar tadi di belakang. Pihak itu harus menang. Kalau menang ditambahin, ditambahin. Iya. Kalau kalah, hah? Kalau kalah, nah ini tadi yang ngomong. Ayo ngomong sini sama gua. Usah temen gua. Iya. Oh, biar kata lu punya golong gede. Iya. Gua kagak takut. Lu punya badan gede, gua punya badan gede. Ya. Kotor kalah tulang besi. Gigi kau tukang selfie. Mit. Mit. Giliran lo. Ben, Ben, Ben. Ya, jangan gede, jangan ngapunya. Ya. Baik. Idiot semua. Lawan gue begini. Kenapa emang ya? Lu mau ngapain? Gua mau nganterin Bang Aldi. Apa sih? Nyawer, Pak. Kalau kita mah nggak berusaha anjing. Jangan mikirin saya. Ada pilih saya pikirin dulu. Kurang. Duitnya gocangan. Biru. Bang, beli pare harganya 1.000. Itu pare jangan lu rebus. Begitu. Lu jawara mungkin lu pada berbulu. Lu jawara pengen pengalis gambus. Begitu. Hari ke Pantun. Iya. Ke Tanah Abang beli sekutang daun kelor di atas panci. Abang jangan sok ganteng, muka abang kayak kolor banci. Ya. Daripada manjing. Lumayan. Kolor aja lu dikasih goceng lu. Enak banget. Gigi tapi begitu bentuknya. Renggang-renggang. Hidungnya bulat-bulat, kita udah dadakan. Gua beneran PA. Dikasih goceng lu kagak mau ditabok. Ntar keluar yang biru, tenang aja. Ntar dulu, gua dulu. Iya. Tadi hari gua banyak cerita, gak banyak tanya. Kita gua aja punya permainan. Wah, lu main langsung main pukul. Banyak yang nantangin gue. Itu. Tes. Paket-paket. Mama nyawer, kembalian bawang. Pakai latihan, Cil. Lu mau yang saya tanggal, gua acok kali lu. Ses. Ses. Ambil, ayo. Ayo. 2.000, 2.000 ya. Oh, kalah kan? Iya, 2-0 udah. Udah kasih masuk dah. Iya. Iya kasih masuk dah, dari tadi kan bisa berantem gitu ya. Heeh. Ngomong deketan tuh. Ngomong. Bang, Aldi, Bang Aldi. Bang Adi. Iya. Masuk aja udah. Dari tadi aja dia. Aldi masuk aja. Iya, ngapain? Oh, lu cuma nunggu sejarah. Iya. Lu ngapain? Tangan doang. Gua pakai mulut, gua nggak pakai tangan. Lu takut. Bang, maaf ya, no smoking. Ada lawan nggak? Ya, bang tinggal pilih gua yang mana. Mahir lawan lu. Jangan sing mahir dia habis kena. Kenapa? Hidup. Ya. Ini dia. Abang mau ngapain? Gua mau nganter Bang Aldi di pelaminan. Berani lo nganter-nganterin dia? Lah berani. Ayo, ayo. Nah, Nih buat lu nih. tuh. Ini kita mau klaim mau kaya, mau ngutip duit biarin aja orang. Gitu. Kagak fokus begini gua. Duit lagi. Jadi lo kagak ngerti masih mau nganterin juga? Kagak ngerti. Masih mau masuk ke dalam? Lu diam, lu diam aja. Alhamdulillah. Yang biru tutup lagi. Emang apa lu saweri? Yang lama bang. Mana lama ini nasi masih aronan. Ya, Bang. Jangan takut lama. Udah sih ya Bang. Bu. Lah mana sih dia? Cakepan dia suaranya. Gimana suaranya, Bang? Sama sama. Lu alhamdulillah. Lah gua kapan lu? Gua kapan mainnya? Nah, nanti saya bayar abang. Oh jadi lu masih mau masuk dalam juga? Yang nyari gue bergerak. Lu kagak takut sama gua? Jangan takut ya gua. Tuh. Jangan main tabokan. Ya mau ngapa tangan-tangan gua tuh. Jangan tabokan. Tapi lu kalau tangan-tangan dia boleh begini ya, Bang. Ya elah. Lawan dong bang. Nah lu ngomong aja. Ngomong lagi gua cerain lu. Gua ditabokin. Aja lawan dan kita tabok. Dari Sleman, tenang, tenang. Dari Sleman. Tenang. Ada lagi, ada lagi, ntar. Ada lagi. Yang merah keluar, yang merah. Ntar yang merah keluar, Bang, tenang. Jangan, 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 jangan rapi dulu, ntar aja, ntar. Ini dia mau akad. Masih lama. Aja. Penghulu, penghulu yang datang. Ada Cimahi masih rame. Ada banyak batikan tadi dong. Yang belakang yang bawa buka. Bacanya gimana? Masuk gitu ya. Kalau emang lu nantangin gua, lu kagak takut di rumah bini lu jadi janda. Bisa jangan begitu, Bang. Ya. Gua demen liat bini lu kalau dia di piring ngongkong. Bini lu laki bego. Kenapa gua laki? Buset, gua tabokin mulu. Balesin. Jangan begitu dong. Mau ngapa tangan-tangan gua? Gua tahu tangan-tangan lu. Iya. Gua babal setan. Lalu siapa? Gua babal lu. Lu paling bisa. Paling bisa gimana? Di rumah gua pada datang. Dia nangis, eh. Dia nangis. Iya. Lu nabok darah sinimu sakit. Kemarin kan pindah. Sini mulu. Oh, ini request, Bang. Bukan request. Ini buset. Bengkak sebelah gua. Oh, jadi lu nantangin gua. Gua nantangin lu. Oi, lagi, lagi, oi, lagi. Gua tonjok. Rame-rame, cing. Ember ada penutup ember. Main kembang sepatu merah jamur sampai satu tahunnya itu. Lu jawara dari Roblong di sini bakal gua habisin. Kalah mau ngapa lu? Lah, emang, Gue suara tekibar. Emang lu. Pantun begitu nih. Lu dengerin dulu. Ayo gua dengerin. Eh, gue suara tekibar. Dan gua pelit gua. Lu ngapa ketawa? Bang, abang jalan ke Palmerah, pulangnya Mandi ada. Bukan saya. Nenek-nenek aja. Dia tahu gua belum mandi hadas. Dia pakai mandi mangkok. Pagi gue datang sini panggil aja katanya belum mandi katanya begitu. Bang, Bang Kelapa baru nyampe tuh. Bang Kelapa nyasar. Barang ya, ya. Ayo. Bang, jalan-jalan ke Palmerah. Woi, dengerin gua pantun ya. An repot banget si An. Tangan lu. Kayak kartu orang gua bacok nih. Sama-sama kampung lu. Ya, kembang kakek baru sampai nyasar. Bang, jalan-jalan ke Palmerah. Iya. Ya, nenek-nenek ketemu combro. Baju lo abang boleh baju jawara. Badan lu puyeng lo ya. Badan lu kayak gesper bro. Tanya orang-orang ujung, ada yang bro? Tuh. Dia bro, ceng. 3 jam gua di sini nih. Di airnya dibasahin. Air hangat dulu. Sawer gimana? Urus sawer yang ada bawa ke doer. Aja. Bayaran 35 basah-basah begini gua. Eh bang, pak pak pak, ding ding ding. Allah Akbar. Kata gue lagi beduk. Kalah, cing main suaranya sama gue mah. Jago banget suaranya. Salah. Boleh. Iya. Mainkan agama nggak boleh. Iya. Diomelin. Iya. Bang Mukron. Saya, bang, pak, ding, ding, gue dulu apa tuh? Dulu mulu pantun. Ntar barang gue lu kurangin lagi. Gue yang pantun. Iya. Gimana? Serabut akar rumput sejajar batang kelor. Berapa banyak lu punya sambut sini bibir lu ke jajan tol. Pergi lu. Jangan tinggalkan aku. Malam minta cipok. Sekarang ketemu lagu. Lagunya banyak. Wah, kalau namanya tukang masak gua demen banget aja. Dia nongkrong aja udah sedap. Apa lagi masak? Digoyangin. Terus Bentok. Pengantin girang banget ya. Nanya, woi. Oh, nanya. Eh bang, uluk, uluk, alang, alang. Allah. Ajarin. Jawara yang keker yang bener apa suara? Juara begitu. Lu kena angsep babi kan lu. Angsep babi. Anjing, woi. Udah begini. Ada anjing nih, boy. Anjing. Diam dah yang nyawar pada. Mana yang nyawar? Kali dong. Ini pada merasa ganteng lah. Itu aku mesti menang kalau mau dapat duit. Tenang. Tadi ada yang bilang. Dia aja yang turun. Mau digamparin sama Bang Agus gua. Tenang, ada lagi bang. Ntar. Ayo sana. Udah jadi bukan. Kurang tantang, kurang tantang, tantang. Sakit banget. Buset tangan pada tulang. Tuh, tuan rumah ada air tuh. Tuh, tuh. Iya. Talut bentar lah. Menang banget kan lawannya. Be, baik. Ada di sini orangnya berberkah. Berkah. Kalau acara aja Amin. semuanya kita Amin. Amin. Amin ya yang Allah. sakit bakal Amin. sehat. Amin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah. Amin. Oh, sembarangan. Kalau kata sun gigi. Oh, Amin. Lagi, lagi. Ya, jangan tenang, tenang. Kayak ceramah. Girang banget gua diapain aja. Gua kan jawara sini. Bantu-bantu apa gitu? Diketawain, diketawain. Tadi merah udah. Baik. Merah. Merah hijau. Kayak bebek tuh dari mana? Ah, sini sono lepas lagi. Kayak Benyamin. Ben, Benyamin. Baik. Iya, tahu. Bisa banget. Rapi. Di belakang masih banyak saweran. Becek itu. Gimana? Saweran lele. Nyari penentuan bang. Penentuan bagaimana nih? Masih ada Jawa lalu. Abang tinggal pilih mana. Yang mana yang jadi nyari? Nih yang gobang. Bang, bang, bang. Ini dia. Ibu-ibu, ini masih jaka nih. Ah. Ini dua. Lu mau balik lagi rombongan lu? Ya, bisa. Oh jadi tetap kagak ngerti. Ini hari keras apa boleh buat? Eh bang, gue bilangin sama lu, nih hari-hari minggu banyak orang cari hiburan. Maksudnya abang gimana? Eh coba-coba lu maju. Nih Cing Mahi gue ceburin ke tempat. Doain cing, doain. Doain cing. Waduh. Ngajar nih, gua Eh kali bang, nih. Sekarang nih. kalau kata goreng ping-ping matang taruh atas sini. Iya, Nyari jangan ngangkat selamat garing tak batang lehernya dibikin sulit. begitu. Iya. Eh bang, Palmerah banyak Cinanya, roblong banyak Betawinya. Eh baju merah gue gak kenal siapa namanya. Bergerak dikit cepet. Woi, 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 woi. Astagfirullah. Bang deh, bang deh, bang. Bang deh, ada orang monyet deh. Majan, majan. Iya. Bener, Bang. Ayo. Jagain Pak, jagain Pak, Pak. Jagain Pak, punya bola. Pak. Bener ini, Pak. Ah, gitu. Kita cecah kan. Kuburan. Iya. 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 Kuntilanak. Lu mikir pada kan? Kayak nonton Doraemon gitu. Mana. Pinggangku sakit banget. Saweran mana lagi? Kira aku ngeri tabok. Tabok, tabok. Nah, tuh bagaimana nah? Iya, nah abang-abang semuanya udah pada jatuh. Nah, terus kiranya bang udah boleh masuk. Oh, tar dulu bang. Bang mau ada limba digerak-gerakin ada di dalam kaki berapa deh bang? Ya terus, Syarat pertama emang abang udah penuhin bang, baru masih ada satu kedua ini bang. waduh, susah banget ya. Apa lagi bang syaratnya? Bang potong kayu pakai gergaji, gergaji kudu tajemin. Bertahun-tahun nih bang, orang sini pada pintar ngaji bang. Lagu si kayaknya tolong abang bawain bang. Oh, jadi maksud abang syarat kedua ini kudu bisa ngaji. Ngaji buat sebelum akhirat ya bang, tadi silat sebelum dunia. Buh, kalau masalah ngaji mah, Bang Aldi di Rawablong di Masjid Al Anwar 2 hari di dalam masjid ya kali keluar keluar. Cakep bang, pengali dah di Al Anwar. 2 hari kagak keluar-keluar. Dia kagak keluar keluar. Dia jikir dia tahajud dibaca kitab. Yo, diboncengin udah marbot ya. Remes banget ya. Lah iya bang, nunggu depan jadi uli-ulinya kudu ditapein. Ini bertahun-tahun anak roblong, udah lama pinter ngaji. Nih, lagu sikenya Cik Mayer yang bawain. Nah, Sikecing, sikecing. Ayo. Ya. من يراجع في القيامة حيث لهم تراجع في النجاة ولا أبوه. Toyib, toyib. Dengar suara Cing Mair tadi baca sikat. Ah, ah. Beuh, ini juragan gua udah tadi. Udah nunduk aja udah. Waduh, dia saking tersadunya, Nunduk aja udah. Dia saking merdu suaranya. Udah belum dibayar. Ini udah beres banget. Itu bagaimana Bang Silat?